Wadidaw, wah lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan hewan di sini berwarna hitam teman-teman. Widih, mainan berlumpur. Wah, berlumpur sekali ya. Lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan hewan. Oke, ayo kita kumpulkan semua mainan berlumpur ini. Setelah itu kita bersihkan. Kita masukkan ke dalam keranjang ini teman-teman. Wadidaw, yang ini besar sekali. Hewan apa ini ya? Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua. Wow, sangat berlumpur. Widih. Wah, apa ini? Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua. Waduh, sepertinya ini keren-keren ya. Ada yang kecil-kecil juga. Mantap. Wah, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Oke, semua mainan hewan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan semua mainan hewan berlumpur ini. Kita bersihkan yang besar ini dulu. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini seekor buaya. Mantap. Bersihkan lagi ya. Wow, gurita teman-teman. Keren. Widih, hewan apa ini? Wadidaw, keren sekali. Lihat teman-teman, rupanya ini makhluk purba. Namanya Triceratops. Mantul. Widih, ada seekor katak. Mantap ya. Wow, Godzilla teman-teman. Keren. Ada yang besar lagi. Wadidaw, ini juga makhluk purba, namanya Parasaurolophus. Parasaurolophus is a mouthful for all of us. How come? Widih, widih, mantul sekali. Wow, seekor sapi teman-teman. Keren. Wehehe, yang ini walrus. Mantul. Hewan apa ini? Wadidaw, ada singa teman-teman. Mantap ya. Wah, yang ini lumba-lumba. Keren teman-teman. Widih, ada bintang laut. Wah, hewan apa ini? Wadidaw, ada bunglon teman-teman. Hehe, kita bersihkan lagi. Nah, sudah bersih. Yang ini beruang kutub. Oh,
she can do is keep trying. Sekarang kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ada anomali Bombardiro Krokodilo. Mantap teman-teman. Wow, kalah jengking. Hehe, sangat keren ya. Wah, yang ini zebra. Kecil sekali yang ini teman-teman. Wadidaw, katak. Widih, yang ini ular. Mainan yang terakhir. Wadidaw, sudah kita bersihkan. Ini palu Thor. Oke teman-teman, semua mainan hewan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.